Yetimhanede kalan 3 kardeş rızık Allah'tandır diye bir ayet okuyorlar. Bunun üzerine üçü birden eğer gerçekten Allah rızkı gönderiyorsa bizi bulacaktır diyerek bir yerlere saklanma kararı alıyorlar. Birinci gün yetimhaneye gelen bağışçılar bütün çocuklara yiyecek dağıtıp gidiyorlar. İkinci gün tekrardan yetimhaneye yemek dağıtmaya geldiklerinde tam gideceklerken en küçük kardeş öksürmeye karar veriyor. O öksürünce sesini duyuyorlar, onları oradan çıkarıp dün de yemek yememiştiniz galiba siz diyerek 2 günlük rızıklarını onlara veriyorlar. Çocukların karnı iyice doyduktan sonra kendi aralarında şu kararı alıyorlar. Evet, Allah gerçekten rızkı ayağımıza kadar gönderiyor ama öksürtmeden de vermiyor demişler. Demek ki rızkı kazanmak bizlerin elinde dostlar. Evet, Allah her kulun rızkına kefil ama biraz öksürmek gerekir. Eyvallah, aşk olsun.